Naglalakad na, di ba? Opa. Iwanan ko ni mama na ganyan kalagi. Ituro mo na, ituro mo. Ituro mo. Hindi, alam mo ng chichi. Ano to? Ano yung umpisa? Alisin mo yung S. Oh, ano yan muna? Ano yan? Oh, dagdagan mo ng ano? X. Hindi. Sa dulo. Mas lang, mas. Kasi wala namang A sa dulo. Mas lang, mas. Oh, next. Sama. Next page. Number 5. Mama. Masa. Sa. Sasa. Sama. Din dito sa. Sa. Masa. Masa. Sa. Masa. Masa. Ama. Sasama. Sa. Masa. Mama. Ano to? Mi. Si. Isa. Si. Sa. Mi. Sa. Mi. Isa. Si. Mi. Sa. Si. Ma. Si. Ma. Ulitin mo. Sa. Ma. Isama. Si. Mimi. Si. Anong masi? Ulit. Nauna yung E bago mag-S. Oh, sama. Ma. Oh, ano yung dulo? S. Oh, ano? Oh, sa. Ano? Tingnan mo kasi wag ako, Ano yan? Ano yan? Wala namang A. Wala namang A eh. Walang mang A. Alisin mo yung A, Dagdagan mo na lang ng yung E. Mais. Masi ba yan? Hey! Ano to? Mais. Oh, Mais, mimi, mais. Ito muna. Sa, misa. Isa. Misa. Sa, masa, misa. Si. Sa. Si, mimi. Sa, masa, misa. Sama. Sa, misa, si, mi. Okay, lahat ba yan binabasa nyo bago kayo umuwi? Hanggang matapos? Mo. Ito muna. Oh. Mo.
Su, su, su. Su, su, su. Momo. Siso. Ang, Ano to? Ano to? momo. Anong momo? O, ano to? O, Oh. oo. Siso. Ang, aso. Siso ang aso. Aso. Maso. Ang, oso. Maso. So, mo, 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 miso, ang, miso, ang, mo, mo, ang, so, so, ang, mo, so, isama mo ang aso. Ma, ay, mo, ang aso, mo. Ano to? Hindi mo pa nabasa yan? Oo. Number 7. Mm. Ya. Yung umpisa, diba? Tapos ni. Ay. Ay. Mm. Ay, ang so. Ay, sama. Ang uso. Why? Ay. Ang mamo. Anong mamo? Why? Ulit. Ang. Ang amo. Mm. Why? Ya. Ay. Ay. Kasi ay yung umpisa, o. Ay. Yes. Ay. Ay. Mm-mm. Ay. Si. Mimi. Ay. Ma. Mo. Si. Mi. Why? Ay. Ma. Mm. Why? Diba ay yan? Ay. O. Ma. Dagdagan mo ng Y. May. May. O, ulit mo. Si. Si. Mi. Why? Ay. Ma. May. May. Tingnan mo yung pagkaiba. Ito, ay. Ito, may M kasi sa umpisa kaya may. Ay. Aso. May. Si. Aso. Mi. Ay. May. Oso. Ang. Aso. May. Ay. Mo. Maamo. Maamo. Ang. Mo. So. Oso. Oso. Kuya. Why? Ha? Saan? Uy, mali. Ano? Hindi ko naintindihan. Saan na? Number 7. Ano to? Maam. Dito ako. Ay. Next. Ay. Amo. Ay amo. Ang. Aso. Sa. Mo. Oso. Okay. Next. Yan, binasa nyo rin kanina? Hindi. No. Number 1 lang. Ay, number 3. O, para matuto ka na. Alam mo na yan. Sa, Me. Se. Mesa. Mi. Ang. Mi. Ay. ano?
Ano to? Yay. Hmm. May. Yan, di ba? O ano to? Mm. M yan, di ba? Me. Me. Ang. Ang mesa. I. Ma. Me. Mo. Si. I. Mi. Mi. Ya. Ay. Ay. Ma. Mais. Sa. Me. Sa. Bilisan mo. Mama. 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 May. Ma. Is. Sa. Me. Sa. Huwag malikot ka. Ang. Ma. Mais. Ay. Nantok ka na yata. Nantok na ako. Hmm. Roll number 7. Ay, Ayun na. Ang. dito ako. May. Ma. Mais. Si. Mi. Sa. Me. Sa. Next page. Number 10. Lahat daw yan, basahin mo. Napa mo to. Okay. O. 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 Mo. Mo. O. O to. Mo. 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 So. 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 Ang. Mo. Ito, ano to? Mo. O. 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 Sa. So. Si. Ang. So. Ay. Si. Ay. Ang. Ang. Ano to? So. Pares lang. So. Si. Bilisan O. mo na. So. O. Ma. Sa. So. Mama. Mo. Sa. O. Si. Sa. Ma. O. O. Si. Sa. O. Sa. Ma. Is. May. May. O. Sa. Si. A. Ma. Ama. I. Sa. Ang. O. Sa. Ang. O. Sa. Ay. O. Ma. A. Sa. Ang. O. Sa. May. Ay. So. Si. Ulit. Sa. Dito na. Huwag ka magulo na. Kaya nagbibideo tayo. Ang. So. So. Ma. Sa. Ma. Sa. A. Ma. Tulog na si bebe? Antok na ako mo. Marami pa ba yan? O, sige, next na lang. Aralin 10. O, tama na. Amo na. O, mamaya na yan. Bukas na lang ulit.